Mesin Silhouette Cameo 3 memiliki banyak keunggulan, yaitu memiliki hasil cutting yang maksimal, mampu memotong pola desain yang sangat kecil dengan ukuran 5 mm, dikerjakan sangat sempurna, daya tahan sangat kuat, jarang sekali terjadi kerusakan, dilengkapi dengan alas memotong stiker, dapat memotong aneka jenis kertas yang dilengkapi dengan double cut, jadi bisa memotong kertas yang cukup tebal. Daya hemat listrik hanya 100 watt dan menggunakan power DC. Mesin cutting stiker Silhouette Cameo dilengkapi dengan menu mark registrasi di sudut gambar, sehingga dengan adanya menu ini kita dapat memotong gambar hasil print dari printer yang dipotong pada pinggir gambar yang sudah kita. Sebelum menggunakan mesin ini, kita pastikan spesifikasi komputer kita minimal Windows 7 dan Corel Draw X5. Mesin Cameo 3 ini mempunyai dua software, yaitu software Silhouette Studio dan Silhouette Connect. Dan sebelum menggunakan mesin ini, kita akan install Silhouette Studio. Setelah itu lanjut ke Silhouette Connect. Berikut cara pengoperasian Silhouette Cameo 3. Ini penutupnya dibuka. Setelah itu di samping sini ada tombol on off-nya, tinggal diklik aja. Lalu kita masukin mata pisaunya. Udah bunyi cetek. Cara memasukkan bahan ke dalam mesin Cameo, lalu ditekan. Sudah ditekan, lalu dia akan tekan muat pada screen. Kok gelap ini? Dia akan narik sendiri. Berikut cara install software Silhouette Studio. Pertama, buka folder Cameo-nya, ada di Cameo 3. Lalu pilih Silhouette Studio, double klik. Nah, udah muncul, lalu next lagi sampai dia muncul loading proses install. Tunggu beberapa detik. Nah, setelah proses loading selesai, klik next. Lalu klik next lagi, dia muncul proses loading lagi, klik next lagi, klik install. Ini udah proses install Silhouette Studio. Nah, udah selesai loadingnya, lalu klik finish. Ini proses installnya sudah selesai. Lalu dia akan membuka sendiri Silhouette Studio-nya, muncul ke bawah. Ini di scroll ke bawah, lalu I agree, account continue, lalu letter. Nah, ini proses
loading, ngebuka siluet studionya. Nah, sudah kebuka. Lalu klik desain. Dia akan muncul lembar kerja kita. Kemudian klik teks yang bebas, terserah, kita bisa klik tulip, digital, Cameo. Kemudian tekstilnya bisa kita ubah menjadi impact. Tingginya bisa kita ubah menjadi 1 cm. Bisa dikotakkan. Supaya lebih rapi bisa di grup, klik kanan, klik grup. Lalu di duplicate right. Jadi ke kanannya bisa banyak. Kalau misalnya bisa bikin 3. Kemudian di grup lagi. Klik objek, mirror, flip horizontal. Kemudian cut setting. Geser ke bawah. Pilih vinyl. Tentukan silhouette ratchet blade-nya. Untuk menentukan ketajaman pisau. Kemudian send to silhouette. Kalau belum diterima berarti kita belum masuk, Pak. Ya. Di WhatsApp aja, Bapak, di WhatsApp. Bapak di WhatsApp nggak? Ya, di nomor ini ya. Iya. Ya udah, kamu bilangin aja. Kita kali itu maunya negara. Itu. Ada tulis. Apa yang di daerah PK? Untuk cahaya ya. Setelah install Silhouette Studio, kemudian klik folder, klik local disk D, pilih Silhouette Connect. Tunggu sampai kebuka layarnya. Sudah muncul Silhouette Connect setup, klik next, install. Setelah proses installnya selesai, nanti perlu masukkan akun email yang sudah didaftarkan di web. Sebelum menginput ke akun emailnya, buka web silhouetteamerika.com. Setelah kebuka, ketik nama, akun email yang sedang aktif, passwordnya bebas karena baru.
confirm password diulangi. Addressnya itu alamat rumah. City, kota. Kemudian provinsinya. Kemudian kode pos. Country-nya negara Indonesia. Serial number nomor mesin. T609 Delta 066 217. Purchase date itu adalah tanggal kapan dibelinya. Kemudian store websitenya, kita belinya di mana? Di Tulip. Kemudian klik store country-nya itu di mana, di negara mana kita beli mesinnya. Kemudian klik send me newsletter about Chilhit products and information. Klik register product. Kemudian setelah klik register produk, lalu kita buka email yang aktif tadi. Buka emailnya yang dari Chilhit, lalu klik link yang dikirimkan. Untuk mendapatkan 16 digit lisensi kode, kita perlu membelinya langsung di toko tempat kita beli mesin. Apabila sudah mendapatkan 16 digit lisensi kode, masukkan email, kemudian akun password yang kita sudah buat di web Chilhit Amerika. Kemudian masukkan digit yang dikirimkan oleh toko tempat kita membeli. Pastikan komputer yang ingin kita pakai ini sudah terkoneksi oleh internet. Setelah kodenya dimasukkan, klik submit, kemudian klik next, klik finish. Setelah selesai, install Chilhit Connect, buka CorelDRAW. Saat CorelDRAW-nya sudah terbuka, pilih New Blank Document, kemudian klik Size, pilih A3, lalu klik OK. Setelah itu, close dokumen file-nya. Pilih icon ini, kemudian diklik kiri. Kalau sudah register dengan license kodenya, akan ada dua icon ini. Sekarang kita akan mencoba meng-cutting gambar melalui CorelDRAW X5. Buka CorelDRAW X5. Klik New Blank Document.
Buat size dokumennya dengan ukuran A4. Kemudian klik file, klik import. Pilih gambar yang ingin dimasukkan. Kemudian klik icon ini, lalu pilih Silhouette Registration. Setelah muncul, pilih stylenya, klik tipe 1, klik play. Setelah sesuai dengan garis yang ada, akan muncul kotak hitam kecil di sebelah atas gambar. Marginnya akan disesuaikan, yaitu 2 mm. Maka kotak hitamnya akan bergeser sekitar 2 mm. Kemudian klik OK. Klik efek, kemudian klik power clip, lalu klik place inside container. Setelah itu klik kanan, edit contents. Gambarnya disesuaikan dengan ukuran outline. Setelah gambar sesuai dengan outline, klik kanan lagi, lalu klik finish editing this level. Setelah itu di print. Pastikan kertasnya sudah siap untuk di print, yaitu apabila untuk press kaos bisa pakai transfer paper opak atau transfer paper ATT. Kemudian pasang kertas transfer paper yang sudah di print untuk memotong stiker agar sensor lebih mudah terbaca oleh registration mark. Setelah gambarnya di print, perlu tempelkan gambarnya pada MED mesin. Tekan
tekan panah pojok bawah, kemudian tekan tanda panah yang arahnya ke bawah, lalu tahan sampai ke kotak hitam kecil di dekat roll mesin. Klik icon, kemudian klik Cell Head Connect. Kemudian pilih Portrait, Vinyl, pilih ukuran ratchet blade-nya, ya, pisau, ketajaman pisaunya. Ini proses membaca tanda map registration. Ini sudah proses potong. Ini udah proses potong. Jadi ada garis merah ya, tadi kan nggak ada garis merah. Bener gak sih? Setelah gambar dilepaskan, kemudian gambar dikelupas dari kertasnya, lalu bisa diaplikasikan pada t-shirt yang ingin dipres. Dilihatin lah hurufnya. Kelihatan sih.